Esselamu Aleyküm Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bugün Ramazan'ın birinci günü ve ilk dersimizi yapıyoruz. Bütün burada bulunanlara ve bizleri uzaklardan izleyenlerin hepsine Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu diyorum. Ve Allah-u Teala'nın bu Ramazan, nimetli Ramazan'ı onlara kutlu olsun. Programımız 11.30'da başlıyor diyor. Cesval Bey bana biraz geç gelmemi istedi. Böylece hazırlıklarını yapsın. Ve bunun için ben niyetli olarak biraz geç geldim. Ve işte böylece gelecekte de bu böyle olacaktır. Huzur Cevsel Bey'e her şey hazır olup olmadığını soruyor. Bugünkü dersimiz Ali İmran Suresi 180. ayet-i kerimeden başlayacağız. Ve buradan mı başlamamız gerekiyor? Ve huzur bir evvelki ayet-i kerimeye de bakmamız gerekir buna geçmeden önce diyor. Ve tilavetini yapıyor. Bugün 180. ayet-i kerimeden başlayacağız ve bundan önce bir ayet-i kerime tekrar edilecektir ki böylece biz bu bir devamlılık tesis etsin. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا إِثْمًا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ مَا كَانَ اللَّهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. क्योंकि ये दर्स ज़्यादा तफसीली होता है इसलिए आज 3 Huzur, तिलावत की गई है. bu ders detaylı olmasından dolayı sadece 3 ayet-i kerimeyi tilavet yaptık. Belki bundan daha az bile anlatacağız. Esas itibariyle diyor, en iyi tefsir yapmanın yolu कसीर तादाद में रवायात जो शान नज़ूल की बहसें करती हैं उनको कुल्लियतन नज़रअंदाज करके kişi tamamen करीम खुद जो अपने मज़मून को उठाता है tefsirde niçin belli ayet-i kerimeler nazil olmuştur diye bunları göz ardı etmeli ve Kur'an-ı Kerim'in kendi anlamlarına dikkat etmelidir. Belli ayetlerin stiline bakmalıdır ve etrafındaki ayetlere bakmalıdır ve bu ayetlere nasıl ışık tutulmuştur. Ne yazık ki diyor huzur, öyle bir zaman vardı ki Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yapanlar
her ayeti kerimenin hangi olayla ilgili olduğuna eğilim gösteriyorlardı ve bu Kur'an-ı Kerim'deki detaylarla ilgili olarak böyle olayların detaylarını arıyorlardı ve bundan şöyle bir sonuç çıkardılar. Her ayeti kerime bir olayla ilgilidir, olan olayla ilgilidir diye bir sonuca vardılar ve bu olayları araştırmaya, hadisleri araştırarak bu ayetlerden bahseden hadisleri araştırdılar ve bazen böyle güvenilir hadisi bulamadıklarında ondan sonra bu ayetleri kullandılar ve şöyle söylenmiştir dediler. Bu ayetler söylenilenlerin toplamıdır derler. Kur'an-ı Kerim'e yapılan saldırılar bu referanslarla olmuştur. Müfessirler onlar kendi işlerini yaptıklarını zannederler. Bu onların kendi dürüstlüğüdür. Öyle ki onlar başka ayetleri veya başka meseleleri İncil'i tartıştıklarında araştırırlar, belli referansları araştırırlar ve onlar güvenilir midir, güvenilir değil midir diye bakarlar ve karşılaştırmalı olarak çalışırlar. Bazılarını reddeder, bazılarını bu onlar tarafından unutulmamıştır ve bu metotların kullanıldığını bilirler. Kur'an konusunda çok azından istisna görebilirsiniz. Bu kural onlar öyle kitaplar seçerler ki hadis kitaplarını ve bütün her türlü hadis veya herhangi bir hikaye, hatta İsrail oğullarına ait hikayeler buna dahil edilmiştir ve böyle referanslar genel olarak verilmiştir. Bu kişilerin arasında en önemlisi vaktidir ve o her türlü şeyi toplamıştır bir araya, fakat esas itibariyle vakti kendi kendine tezat teşkil eder. Vaktiyi seçenler en az güvenilir hadislerdir ve işte bunu onların kendi tefsirlerinde görürsünüz. Bu son derece acıdır. Bunlara cevap vermek ve onların bu iddialarına cevap vermek son derece acıdır. Çünkü onlar son derece kötü sözler kullanırlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı. Bunun temeli, bu saldırılarının temeli Doğu bilimcilerin, onlar iddialarını bütün farklı hadislerin, Müslüman tarihçilerin veya müfessirlerin topladıkları ve yazdıklarından kaynaklanır. Onlar dürüstlük adına bunları yapmışlardır ve öyle hadisler bazen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra 400 yıl sonra toplanmıştır. Bunların bazılarına hiç dikkat etmezler ve onlar birbirlerine karşıdırlar. Bu ayetler onları reddeder, bu hadisleri. Fakat bu öyle bir sistemdir ki o zamana hakim olan o kişinin böyle hadisleri topladığı takdirde iyi bir müfessir olarak düşünürlerdi. Biz bunlara dalmayacağız çünkü böyle şeylere gitmek gerekli değildir. Kur'an-ı Kerim kendi kendine tefsirini yapar. Bunu araştıran kişiye nur verir kendisinden. Kur'an'ın hiçbir parçası veya açısı yoktur ki kendi kendine nurlanmış, aydınlanmış olmasın. O her şeyi kendi kendine aydınlatır. Bu kalite Kur'an-ı Kerim'de devamlı olarak bahsedilmiştir ve buna karşı olarak da karanlığın inmesi ve
bu karanlık hadislerden nur çıkarmaya çalışmaktadırlar ve Kur'an-ı Kerim'in nurundan istifade etmemektedirler ve kendi karanlıklarını Kur'an-ı Kerim'e atfetmektedirler ve insanları Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yapmaya zorlamaktadırlar. Bu nedenle onlar tamamen zordur. Biz bu nedenle bu tefsirlerin detayına gitmek zorundayız ki böylece onlarla ilgili olarak bulalım. Fakat çalışmayı ileriye götürdüğümüzde bazı müfessirler son derece güzel tefsir yapmışlardır ve bunlar arasında çok önemli olanlardan birisi İmam Razi'dir. Hatta şimdi bile Dersil Kur'an amacıyla böyle müfessirlere çalıştığımda aklıma gelen şey yine Kur'an-ı Kerim'in tefsiridir ki Rabah'tan aldığım notlarda tuhaf olarak bir şey gördüm ki bütün bunlar benim düşündüğüm şeyler, ilk kez düşündüğüm şeyleri İmam Razi'nin tefsirinde buldum ve o öyle aynı şeyleri cevap vermiştir diğer müfessirlerin yazılarına ve başka insanların düşüncelerini de ortaya koymuştur. Bu bilgi hazinesidir ve öyle bir hazinedir ki bunun sonunda sizler gerçek nuru edinirseniz. Huzur, ben bildiğim kadarıyla herhangi bir Kur'an-ı Kerim'in o dönemde İmam Razi'den başka güzel tefsirini göremiyorum. Daha sonraki dönemlerdeki hatalar Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında giderilmiştir. Az veya çok eğer diyor huzur bu geçmiş Kur'an'ın müfessirlerinden istifade etmek istiyorsanız oraya buraya bakacağınıza İmam Razi'yi çalışın ve Zemeşteri de çok nurlu bir kişidir. Tefsiri Keşaf'ta da birçok konular son derece aydınlanmıştır. Diğerlerine nazaran çok aydın nurludur. Çünkü o Kur'an'ı mantıktan ayırmamıştır bu müfessir. Hazreti Zabakşiri'nin Keşaf'ı yazdığını söylersem doğru muyum acaba? O son derece parlak bir zihni vardı. Bu nurlu olmasından dolayı en iyilerinden de o zamanın ve böylece insanlar ona lanet okudular, müstezelat dediler. Bunun anlamı kişinin kendisini normal ümmetten ayıran demektir ve ona kafir denildi. Fakat Kur'an-ı Kerim'in savunmasında, İslam'ın savunmasında onun tefsiri diğer müfessirlerden daha iyidir. Bu onun kendisini diğerlerden ayırdığını iddia edenlerden daha iyidir. Bu farklı noktaları daha sonradan bahsedeceğim diyor. Bu bir tanıtımdır. Sizleri bu yüz yüze geldiğimiz zorluklarla ilgili olarak size haberdar etmek istiyorum ki tefsirleri, diğer insanların tefsirlerini okuduğumuzda niçin onların ne çeşit zorlukları vardı ve hangi zorluklarla karşılaşmıştık bunları anlarsınız. İlk ayet-i kerime 180. ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Allahu liyezerel müminine ala ma entum aleyhi hatta yemizel habise minel tayyib. Allah müminleri bulunduğu durumda bırakmayacaktır ve nihayet kötüyü iyiden ayıracaktır. Bu Uhud Savaşı ile ilgili olup ve ma kanallahu likükum ne de Allah-u Teala size gaybı indirecektir. Allah-u Teala'nın bunu yapması mümkündür ama bunu sizin için doğru olarak görmemektedir.
Lekliyekum alel gaybı, o size görünmeyenin üzerinde size üstünlük tanıması mümkün değildir. Letiyetin anlamı bir şeye hakim olmak veya Urdu dilinde güneş doğduğu tullu dediğimizde aynı kelimedir bu. Ve Medine'deki insanlar Talal Bedre'yi söylediklerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak bize indi, bize tecelli etti demişti. Bu artık gizli bir mesele değildi. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu tercümeyi tercih eder. Bundan dolayıdır ki ben de bunu lütlüyüküm alel gaybı, yani başka bir yerde Kur'an-ı Kerim'de yüzhira kelimesini kullanır ki ortaya aşikar olmak, hakim olmak veya birine hakim olmaktır. Bu aynı anlamları burada da kullanırız. Ma kanallahu litliyekum alel gaybı, Allah-u Teala'nın size gaybı hepinize üstün gelmenize veya size gaybı indirmesine ve böylece herkesi peygamber yapması mümkün değildir. Velakin Allah'a yeştebi bir rasulihi men yeşâ'u, ancak peygamberlerinden dilediğini seçer. Allah'a ve peygamberlerine inanır ve takvayı benimserseniz size büyük bir ecir verilecektir. Bu tartışma daha sonra yine devam edecektir. Bu iki meselenin birbiriyle hemizel habis dedikten sonra niçin Allahü Teala yetlüyüküm alel gayb'dan bahsetmiştir? Fakat bunun geçmiş ayetle ilgisi vardır. Bu önemlidir. Ondan sonra tartışmaya gireceğiz. Kelime kelime tercümelere gideceğiz. Bir önceki ayeti kerimede وَلَا يَحْسَبِينَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا ve ennema nümli lehum hayrun li enfusihim, onlar inkar edenler kendilerine verdiğimiz mühletin haklarında hayırlı olduğunu sanmasınlar. İnnemâ nümli lehum li yezdedû inma, çünkü kendilerine vermiş olduğumuz mühlet sonucu onlar günah işlemekte daha da ileriye giderler. Yezdadu ismen demek kişi istediği kadar günah işler. Herkesin belirli bir sınır vardır günah işlemekte. Günahın kapasitesi vardır ve o kapasitesinin dışına gidemez. O kişinin cezalandırılması o sınırı aştığında olacaktır. La yükellifullahu nefsen illa vüs'ahanın anlamı da budur. Kişi günaha daldığında her adımında gittiği günaha giden her adımında ceza görmezse bu çok tehlikeli bir durumdur. Kendisiyle ilgili olarak demek değildir ki o istediğini yapabilecek ve Allahü Teala onu cezalandırmayacak. Bunun anlamı günahının limitine daha sınırına gelmemiştir. O kendi günahının sınırına geldiğinde, bu günahının kapasitesine geldiğinde Allahü Teala bunlarla ilgili olarak aptal insanlar inanmamışlardır ve zannetmesinler ki biz onlara izin veriyoruz ve onlar için bu iyidir. Biz onlara izin veriyoruz ki ta ki bu günahların sonucuna en yüce seviyesine iletsinler diye biz bu süreyi veririz. Ve lehum azabun muhim. Bu azap onlara aşağılatıcı bir azaptır. Biz bundan daha önce de bahsettik. Yine bahsedeyim diyoruzdur.
yeryüzünde gururlu olanlar, biz şunu yaptık, bunu yaptık diyenlerle ilgili olarak bu dünyada onlara rezil edici bir azap vardır. Demek değildir ki bu herkes için aynıdır. कौमी तौर पर ऐसे मुजरिम Böyle insanlar अपने इंतहा को पहुंच जाते हैं तो खुदा की पकड़ का जो वक्त आता है वो suçlular kendi sınırlarına geldiklerinde ताकि ये ना कोई समझे o dünyada da onlar aşağılatıcı olurlar. दुनिया में तो ये छुट्टी कर गए मजे Hiç kimse bu hayatta kurtuldular da öbür hayatta ne olacaktır diye düşünmesinler. Onların sonucu daima aşağılatıcıdır. Aynen Firavun'un durumunda olduğu gibi onlara izin verildiğinde kendi günahlarının en sınırına, en yüce sınırına varırlar ve onlar ondan sonra bu dünyada da aşağılanırlar ve rezil olurlar. Makenallahu, bu 180. ayeti kerime, ben bunu açıklamıştım diyor. Ve Allah Teala bu insanlar sizin aranızdadır çünkü bazıları izin verilmiştir, müddet verilmiştir. Bazıları inandık derler ta ki Allah Teala onları ayırıncaya kadar kendi toplumumuzdadır onlar. Allah Teala bu ayrımı yapar. Onlar düzelmişler midir? Düzelmemişler midir? Aynı zamanda değildir. Bu ayrı bir konu olup burada tartışılmıştır. Eğer onlara Müslüman olsunlar diye izin verilmiştir diye ve böylece insanları kandırsınlar ve böylece aranızda dursun demek, bu Müslümanlar arasında, gerçek müminler arasında aşağılayıcı bir şeydir. Çünkü müminlerin şahsiyetinde onlarla ilgili olarak şüphe vardır. Bu ne biçim bir toplumdur? Allah-u Teala'nın sözü vardır. Üzülmemeniz gerekir. Müminin yüceliği, Allah-u Teala onları ayırır ve aşikar olur ve onları müşriklerden ayırır. Allah-u Teala bu bilgileri de insanlara verir. Bunun metodu belli metotlar vasıtasıyla onları size bilgi vermekle veya haber vermekle değildir bu. Eğer insanlara şu kişi münafıktır diye haber vermek Allah-u Teala'nın stili değildir. Fakat karar müminler müşriklerden ayrılmalıdır. Bu dünyada da onlar ayrıdırlar, ayrılmıştırlar ve onlardan ayrılarak arınmış ve temizlenmişlerdir. Şimdi diyor huzur, bu ayet-i kerimenin kelimelerine bakalım. Yemizu diyor, yemizu'nun anlamı maza yemizu mezen ve meyyeza ve hamaza ve şeyya farazahu an gayrihi, bir şeyi bir şeyden ayırmak, ileriye götürmek. Huzur, örneğin bir kişi bu temiz değilse, iyi ile kötü arasında nasıl ayrım yapacağını bilmiyorsa, ayrımın gücünün iyi ve kötüden ayırma gücü, buna temiz denir. Arapçada temiz, kabiliyet, kapasite, güçtür. İyiyi kötüden ayırma gücüdür. Aynı kelime maza falana'nın anlamında İlahelemiken makanen kesin anlamında bunda bulunur. Maza yemezu'nun anlamı müteddi olup kişinin birinin öbüründen ayırmasıdır. Başka bir anlam lazım. Yani kendilerini ayırmasıdır. Bir kişi kendisini bir tarafa ayırması ve bunu lazım Bab-ı İhtiyal'den Kur'an-ı Kerim'de imtazu ve imtazu eyyühem mücrimin, ey suçlular, kendinizi müminlerden, iyi insanlardan ayırın. Maza yemizü meyzanın anlamı, bir kişi kendisini ayırarak
başka birinden ayrı tutması, bu kelimede her türlü anlam vardır diyoruzdur. Ve onun başka gramer şekli de vardır ki başka anlamlar da vardır fakat genel olarak aynıdır. Temeyyeze ve immaza ve imtaza enfisela ve gayrihi aynı anlamdadır ve ben daha önce de açıklamıştım. Kur'an-ı Kerim'de bir yerde temeyyez kelimesi kullanılmıştır ve bu sanki yırtılmış şeklinde temeyyezin filanın min gayzi'nin tercümesi takatta, yani bir kişi temeyyez haline geldi kızgınlıktan. Bunun anlamı kendini ayırmak, bir şeyden ayırmak demektir. Eğer bir kişi son derece kızgın haline gelirse veya bir şey patlarsa veya paramparça olursa, bir kişi kızarsa ve patlarsa kendini ayırır. Bu anlamı da var. Bu çeşit anlamlar da içindedir. Vel meyze vel meyyizi tam bunun tersidir. Bu şekilde kullanılmıştır. Eğer bir kişi el meyz denilirse, bir kişinin kalitesi kaydedilmişse ve o el meyz ise öyle güçlü demektir ki ve hiçbir şey onu kıramaz. Onun sinirleri öyle sağlamdır ki hiçbir kızgınlık veya herhangi bir duygu onu kıramaz. Buna el-meyz denilir. Sinet el-meyz kişinin anladığı zamanla ilgilidir. Senetül imtiyaz da bir kişinin açıkça belirgin hale ve başarılı hale gelmesidir demektir. Hazreti İmam Ragıp aynı anlamı vermiştir. Onun için bunları aynı şekilde burada tekrar etmenin anlamı yoktur diyor huzur. Tekaddudu meyyezul minel gayzi olacakla ilgili olarak belki de kendi kızgınlığından dolayı paramparça olmak. Temmezeli yevmeyi bunu açıkladım. Bugün kendisini ayırması. Huzur şimdi el habis kelimesini tartışalım diyor. Habisin anlamı pislik, kirlilik, pisliktir. Esas itibariyle bu tam tayyibin karşısıdır. Tayyip temizdir. Tayyip'te ne varsa tam bunun tersini düşündüğünüzde buna habis denilir. Kur'an-ı Kerim bu nedenle şecere tayyibayı şecereti sayyiha ile ilgili olarak tutmuş ve bir ağaç pis olan bir ağaç, öbür ağaç temiz ağaç. Tam bunun karakteri terstir. Habis ilk önce bahsedilmiştir. Onun için ilk önce tartışalım. Bunu tartışanlar hoşlanılmayan bir şey derler ve her şey haram olan her şeydir. Habis, tecir, urus'ta her pislik, her kötü şeye, her örneğin kelamın habisun, kötü sözler, haramı sümer kadi habisa, eğer bir kişinin yaptığı haram olan şeylerde habis denilir. El malul haramen min debbeşu, haram mal veya zenginlik ve kana izin verilmez. Bütün bunları Allah-u Teala haram olarak zikretmiştir. Fi şehri bihi yekalu karihul ta'ame ve rahaydı habisun.
Sık sık ऐसी चीज को भी खबीस कहा जाता है। böyle şeylere habis de denilir ki करीह ताम है, karih taam, उसका खाना बदमजा हो, bunun anlamı bunu yemek iyi değildir हाथ से भी ve ayrıca बदबूदार चीज हो। मिस्लु kokusu söz konusu olunca को पंजाबी में थूम hoşlanılmayan bir şey olmamalıdır. कहते हैं, ये भी उन चीजों में से है। Sarımsak da हालांकि लहसुन bunlardan birisidir. Sarımsak ऐसा खबीस नहीं है कि इसको अलग ही फेंक दिया जाए। kokuları gideren bir şeydir. ऐसा Kötü olup da ऐसा अजीब खबीस है, çok tuhaf bir şeydir. Bu kötü kokusu किया जाए तो ये तैयब चीज बन जाती है। लेकिन olmakla beraber doğru dürüst kullanılırsa temizdir. Eğer bir kişi bunu olduğu gibi सुबह खाते हैं yiyip de dışarıya çıkarsa bu koku habistir. Bazı insanlar ऐसे बाग खाने देखे, वो पास से गुजरे तो लहसुन की बदबू। tansiyonlarını düşürecekleri için bunu yerler ve geçtiklerinde sarımsak kokarlar. Onun içindir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sarımsak yiyerek camiye gelmeyiniz der. Onun için bunun bir bölümü de habistir. Yoksa habisin kesinlikle माल अगर तैयब हो onun kullanılması haram olan bir şey değildir. Kullanılışı tayyip ve प्रेशर में इसका olursa kullanımı da tayyiptir. İnsanlar onu tansiyonu için kullanırlar ve bazen होते हैं, लेकिन बदबू की वजह से खबीस कहलाते हैं। bazı ette मुर्गाबी kokuşmuş kokusu olur. Örneğin की बदबू का बहुत मौसर इलाज वह लहसुन है। belli kazların ettiği vesaire veya suyunun kokuşmuş olması daki o etin प्याज को kokusunu gidermek için sarımsak kullanılır. Soğanın kokusunun habis olması yemek için haram demek değildir. Bu yemek की बदबू के लिहाज onu yemek takvaya aykırı değildir. Ayrıca turubun kokusu da habistir kokusundan dolayı. कहा गया Bu nedenle कीलमन vakilen men शजरतिल खबीसत akila min şeceretin habisa fela yakrebenna meclisena, yani kim bu habisi yerse bizim toplantımıza katılmasın. इरशाद है Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleridir. Bunun anlamı habisin कि वही manevi anlamda değil, फैलाए वो चीज। yani तैयब इसके बरक्स koku yaratan, toplantılarda rahatsızlık yaratandır. Tayyip bunun tam karşılığıdır. वती Huzur bazı Arapça referanslar okuyor. मज़ा व ज़का, मज़ा बहुत अच्छा हो उसका Eğer और बहुत पाकीज़ा bir şey çok lezzetli ise ve temiz ise हला और अच्छा ve खूबसूरत हो, son derece güzelse, हसना खूबसूरत नहीं बल्कि हर चीज़ में अच्छा और मीठा her açıdan iyiyse ve tatlıysa, चीनी lezzetliyse खूबियों में बड़ा हुआ ve harikaysa, बहुत तरक्की याफ्ता और ताबा kalite bakımından da en güzelse tabatul ardı demek. यानी ज़मीन aklat, बरी हो गई। yani ताबत नफ्स हो इन तबसत इन बसत çok güzel, lüks. ये खुश हो गया Huzur yine Arapçasını okuyor. ऐश हो लिफा Mutlu hissetmek demek के ve तकलीफें दूर हो गई उसकी bir kişinin जिंदगी acısı, तो ऐश ही है। problemi giderilerek mutlu olması demek. नफ्स Huzurlu, barış içinde olması. Tabet nefsi aleyhi. मतलब है मेरे Bunun anlamı benim kalbim तय्यबुन के माने हैं रुत्ती बते bir kişiye yaklaştı. Tayyib'in anlamı temizliği elde edilen, el-gayb. अच्छा भला सब जानते हैं Herkes gaybın ne olduğunu bilir. Görünmeyendir ama तफसीली bu बहस में नहीं आई detaylı olarak tartışılmamıştır. Görünmeyen öyle bir şeydir ki herkese göre değişir. वो कल का हाजिर बन Bugün görünmeyen bir şey yarın görünür hale gelir. Bir kişinin görünmediği bir şey, göremediği bir şey başkası tarafından görülür. Görünmemiş dediğimizde मुफरदात bu insan oğlunun bilgisi açısından
konuşuruz. İmam Ragib ve diğer lügatlar da bunu vurgular. Allah Teala'nın gözünde hiçbir gayip yoktur. İnsan söz konusu olursa gayip vardır, görülmeyen vardır ve her şey Allah Teala'nın Allah Teala'nın gözündedir. Böylece bu tercüme doğru ise bu ayetin anlamı nedir? Alebil gaybı ve şehade. O görünmeyenin ve görünenin hepsini bilmektedir. Esas olarak bu anlamları ulemaların, bilginlerin dediklerini reddetmez. Fakat bazı insanlar için bazıları gayip, bazıları değildir. Allah Teala bazılarınıza göre görünmeyendir. Ben de onları biliyorum. Bunlar tezat teşkil eden terimler değildir ve Allah Teala'nın ortaya koyduğu bütün bunları görünmeyen başka bir göz veya şuuru olan birisi tarafından görülmeyen şeyler Allah Teala tarafından bilinir. Bizim bildiğimiz şeyler de Allah Teala tarafından bilinir. Huzur, keşke bunları daha da önce açıkladığım gibi burada görünen büyük bir şey gibi görünmemektedir. Fakat sık sık bazen önümüzde bir şeyi çalar ve gözlerimiz önünde bu olmasına rağmen biz bunu bilemeyiz. Sihirbazlar gözümüzün önünde bir şey yaparlar ve onu alırlar ve biz bunun farkında değiliz. Birçok bilinen şeyler görünmeyendir. Her şuuru olan varlık orada şimdiki zaman görünmeyene döndürülebilir bazen. Allah-u Teala alemel gaybı ve şehadet dediğinde görünmeyeni ve görenini bilir. Size aşikar olan şeyleri Allah-u Teala başka bir açıdan görmektedir. Çünkü siz onları gördüğünüzde onların hala bazı açıları vardır ki onlar sizin için bilinmez ve Allah-u Teala tarafından bilinir. Müfredatta gıybetten bahsedilmiş aynı kelime altında. Gıybet yani dedikodu yapmak, bir kişinin orada olmayan bir kişinin kişi hakkında kötü söz kullanmak. El gayabati cibbi Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiştir. İyi görülen yerler gabba kelimesi orman burada aşikardır. Birçok yerler de ormanda saklanacak yerler vardır. Hırsızlar hayvanlar gibi ormanlarda saklanırlar. Orada görünmeyen fakat görünmeyen yapılır veya görünmeyen için kullanılır. Bütün bu görünmeyenler için gayip kullanılır bir şekilde. Huzur, bunun yanında bütün lügatlar bizlere farklı farklı tartışmaları verir. Kur'an-ı Kerim'de Gâbis semâvâti vel ardı bütün bunları açıklamaya gerek yok diyor. Gaybın anlamını açıkladığım gibi bütün bunlar aynı anlamı verirler. Men yahfu bin fafu rabbihu bil gayb. Bu ayetlerde gaybın örneği verilebilir. Kişi bununla ilgili olarak hafın bil gaybının anlamı nedir? Sık sık insanoğlu Allah-u Teala'yı orada yok olarak görür ve sık sık günahlar işlenir. Çünkü kişi Allah-u Teala orada değildir ve Allah-u Teala'yı görmez kişi. Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın öyle insanlarından bahseder ki görünmeyen zamanında onlara gelirler ve tamamen Allah-u Teala'ya güvenirler. O zamanda bile hala kendilerini günah işlemekten korurlar. Çünkü bilmektedirler ki onlar Allah-u Teala
gözümüzün önünde olsun veya olmasın, o vardır. O perdenin arkasındadır. Bizler onu göremeyiz ama o bizi görür diye düşünürler. Size Yusuf Aleyhisselam'la ilgili olarak ayet-i kerimeyi söyledim diyor huzur. Gayabatel cibel ma gayb ve semavati vel kitaben mubin. Başka bir ayet-i kerimedir Kur'an'dan. Bu çok ilginç tefsir ister. Şimdi bunu bırakalım diyor. Başka bir örnek veriyor ve yeştebi'nin anlamı seçmek demektir. Cebbaya el-mafil el-muhafil cebel mafil huzi demek. Suyu bir yere topladı. Büyük bir yerde topladı. Büyük bir yere cabiye denilir. Vel cefane min cevabi, Allah-u Teala Davud Aleyhisselam'a öyle bir şey verdi ki bu göller kadar idi. Cevabtül harratun racan cevabetün cebayeten. Bu terim malları toplama anlamında kullanılır. Harac il-iştibada lem izatem datu kâle lawla tebeşteha. Birisi gelmesi beklenirken gelmezse ondan sonra lawleştebaha, niçin onları almadılar? İşte bir beştehata. Bundan sonra suyu bir araya toplamak için de kullanılır. İşte bahu için suyu toplamaktır. Ben diyor huzur, bu sanki bir küçük gölde su farklı farklı yerlerden su gelerek bir arada toplanır. Bu ayetle ilgili olarak başka insanlardan niçin bilgi alarak toplamıyorsunuz bilgiyi demektedirler. Bu saygısızlıktır. Mekke ile ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de bu sayısız nimetlerden bahsedilmiştir. Onlar Beyt-i Haram'a gelmektedirler. Aynen suyun bir yerde toplandığı gibi hiçbir gayret veya çaba burada gerekli değildir. Allah-u Teala Mekke'yi çekicilik vermiştir ve aynen öyle sanki düşük alçak seviyedeki bir yere suyun aktığı gibi bu kendi kendine her şey Mekke'ye akmaktadır. Her şey Mekke'ye doğru akmaktadır. Nimetler. Huzur, şimdi bu ayet-i kerimenin inişinin nedeninden bahsedelim. Niçin başka peygamberler değil de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamber yapılmıştır demektedirler. Niçin Allah Teala bu soruyu beklesin ve buna cevap versin? Bu tartışmayı yapmanın anlamı yoktur. Huzur, Kur'an-ı Kerim ilk söylediği şey, Allah Teala müminlerle müşrikler arasında ayrıcalık yapacaktır. İkinci söylediği, görünmeyen gerekli olarak herkese verilecektir ve herkesin üstünlüğü olacak demek değildir. Ve görünmeyene hakim olacaktır demek değildir herkes. Bu öyle bir şeydir ki bu iyi kötüden ayırır. Allah Teala'nın vahyi bütün ayrıcılıkların esasıdır. Tartışılan budur. Niçin görünmeyen veya peygamberlik burada bahsedilmiştir? Allah Teala, bakınız, vahiy vasıtasıyla peygamberler
diğerlerinden ayrılırdır. Bu demek değildir ki peygamberleri takip edenler aynen peygamber gibi olacaktır ve aynı vahiy onlara verilecektir veya onlara ayrıcalık tanınacaktır. Bu inen vahiyden dolayı ayrıcalık verilecektir demek değildir. Peygambere vahiy inmiştir ve herkes peygambere itaat etmesi gerekir. Peygamber aşikardır çünkü görünmeyenin bilgisi ile öyle şeyler kendisini değil, hiç şüphesiz o kendisinden değil, bütün görünmeyeni bilen Allah-u Teala tarafından verilmiştir bu bilgi. Bu da göstermektedir ki peygamber hiçbir şeyi kendisinden uydurmaz. Açıkça anlatıldığı gibi peygamberlerin büyüklüğü ve onlar eğer bir şey söylemiş iseler ve öylesine güzel bir tartışmada Kur'an-ı Kerim kendi kendini açıklar ve böyle ayet-i kerimelerle ilgili olarak insanlar tefsir yaparak bu bazı müşriklerin söylemelerine karşı cevaptır. Bu Kur'an-ı Kerim'e nurlandırmak demek değildir. Kur'an-ı Kerim kendisini nurlandırır. Böyle tartışmalar ya İslamiyet'in muhalifleri tarafından ve bunları öğrenemeyen muhalifler tarafından saldırma şansı bulanlar tarafındandır. Onlar niçin biz peygamber değiliz de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamberdir? Sanki bütün Müslümanlar aynı şeyi söylüyor gibi bunu takdim etmektedirler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri öylesine alçak gönüllü idiler ki onlar hiçbir şekilde herhangi bir şey olmaktan korkmaktaydılar. Hiçbir kaliteleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e benzemediklerini bilirlerdi ve kendi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzellikleri, karakteri öylesine kendilerinden uzaktı ki sanki biz niçin peygamber değiliz de o peygamberdir demeleri Ehl-i Kitab'ın tarihinde aykırıdır. Bu insanların aklında hiçbir bu düşünce yoktu ve onların aklında ne varsa bunlar hayali hadislerdir ve Ruhul Mani de bunu ele almıştır. Abdülkelam Sahib Azad şöyle yazar: Allah-u Teala müşriklerle müminler arasında ayrım yapacaktır. Fakat münafıklardan bahsedilmemiştir. İsim olarak bahsedilmemiştir. Her münafığın isimlerinin Allah-u Teala tarafından belirtilmesi onun şanına aykırıdır. Bu ayet-i kerimeyle ne alakası vardır diyor huzur. Gayb bize Allah-u Teala'nın müminlere münafıkların isimlerini söylemezmiş. Bu küçük şeydir diyor huzur. Kur'an-ı Kerim'le ve Allah-u Teala ile ilgili olarak bu yüceliğini azaltır. Bunları okursanız buna hiç önem vermemiz gerekir. Çünkü bu onların alışkanlıklarıdır ve birbirlerini takip ederler ve böyle şeyleri yazarlar. Gelecekte bütün kitaplarda aynı etkiyi göreceksiniz ve bunlar çok tuhaf hadislerdir ve ruhul muanide bulunanlara saygısızdır. Rusi sahip bunları toplamıştır. Bunlardan birisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in benimle benim ümmetim takdim edilecektir ve bana haber verildiğine göre kim inanmış ve kim reddetmiştir. Yani kıyamet gününe kadar reddedenlerin isimleri detaylı olarak verilmiş ve onlar da inandığına göre onların detaylı isimleri de verildiği insanlar tarafından inanılmıştır. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yapılan bir iddiadır ve hiç de öyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kalitesine uygun değildir. Kur'an-ı Kerim'de açıkladığı gibi açıklandığına aykırıdır. Bu haber muhaliflere ulaştığında alay ettiler ve Muhammed
kendisine kimin inandığını, kimin inanmadığını bilmektedir ama bizimle ilgili olarak bilgisi yoktur. Bu iddiada bulunduklarında bu ayeti kerime nazil olmuştur derler. Bu ne tuhaf bir şeydir diyor huzur. Ondan sonra Kureyş, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, zannediyor musun ki sizin muhalifleriniz cehennemde ve Allah Teala onlara kızmış ve size inananlar cennetlidir. O zaman bize haber verir. Kim inanmış, kim inanmamış. O zaman Allah Teala bu ayeti kerimeyi indirmiştir. Burada tezatı görüyor musunuz diyor. Bu ve başka ayeti kerimede de tamamen tezat vardır. Allah Teala bu ayeti kerimeyi onlara göre cevap olarak vermiştir. Onların tefsirlerinde direkt olarak Allah Teala tarafından cevap verilmeyecektir. Peygamberlerle ilgili olarak ona görünmeyenin, gaybın haberi verilmiştir ve peygambere sorduğunda buna cevap olarak Allah Teala sanki evet itiraf ederek evet bu peygambere bilgi verilmiştir. Niçin başkasına bunu bildirmemiş? Allah Teala bunu reddetmiyor ve Allah Teala herhangi birine direkt olarak haber vermemiş ama peygamberlerine bunu görünmeyenin bilgisini belli bir seviyede indirmiştir ve bu nebi ile peygamberin anlamı budur. O Allah Teala'dan öğrenir ve kendisine öğrendiği şeyleri tutmaz. Ve mimma razaknahum yunfikunun bunun tefsiridir. O Allah Teala'dan ne nimet almışsa bunu yayar. Bir taraftan onların talebinden bahsediyor ve peygamber bize söylemelidir. Diğer taraftan Allah Teala ben size söylemeyeceğim der. Burada sonsuz tezası görüyor musunuz? Buradaki referanslar tamamen yanlıştır. Çünkü onlar Kur'an-ı Kerim'in sözlerine karşıdır ve müşriklerin ispat etmeye çalıştıkları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yanlıştır diye iddiada bulunduklarında bu muhaliflere çanak tutmuş olurlar. Burada başka bir tartışma vardır. Burada kime hitap edilmektedir? İbn Abbas ve diğer müfessirlere karşı müşriklere ve münafıklara hitap edilmiştir. Bu kime burada hatta yemi sahabisa minel tayyip müfessirler sık sık müşriklere hitap edilmiştir ve sizler belirleneceksiniz ve dışarıya atılacaksınız. Allame Zemeşkeri şöyle der. Sadece farklılık münafıklardır ve hitap edilenler budur. Münafıklar ve samimi insanların her ikisi hitap edilmiştir, onlara hitap edilmiştir der huzur. Bu aşikardır. Müminler müşriklerden ayrılınca her ikisine de hitap edilmiştir diyor huzur. Münafıklardan bahsedildiğinde o doğrudur. Çünkü müminlerle olanlar esas itibariyle müşriklerdi ve onların müminlerden ayrılması gerekirdi. Yoksa müşriklerin kendilerinin müşrik olduğunu açıklamamıştır. Hazreti Zemeşteri'nin tefsiri Kur'an-ı Kerim'e göredir ve doğrudur. Bundan sonraki mesele tartışılan meseleyi çok iyi anlamıştır. Burada Allah-u Teala onları isimlendirecek, isimlerini açıklayacak demek değildir. Allah-u Teala bu şekilde hiçbir zaman söylemez. Peygamberlere görünmeyenin haberi olduğunda, verildiğinde bu farklı bir konudur. Bunun anlamı demek değildir ki Allah-u Teala ilk önce peygamberine onu söyler de ondan sonra açıklar. Müşrikler inanır ve ondan sonra herkes bu
bize karşı bir iddiadır ve bahane ederler. Bunu Allah Teala yaptı derler. Bu zorlukların gazabı size gelecektir ve samimi insanlarda sabır vardır. Onların kalpleri denenmiştir. Bu sınavlar cihat vasıtasıyla bu en güzel bir tefsirdir ve çünkü o sınav Uhud Savaşı'nda sınanmıştırlar ve bunun sonucu olarak bütün münafıklar müminlerden ayrılmıştır ve bütün gruplar ayrılmıştır ve bazı grupların kalplerinde olanlar aşikar olmuştur. Bu ayet-i kerime işte buna doğrudur ve hala bazı aranızda bazılarınız sizinle beraber değildir %100 kalplerinde. Onlar gelecekte de bunlar denenecektir ve bu sınavlarda temiz olanlar temiz olmayanlardan ayrılacaklardır ve iyilik yapanlar temiz olanlar ayrılacaklardır çünkü onlar peygamberlere inanmışlardır tamamen çünkü onların o görünmeyenin Rabbi olan Allah tarafından olduğunu bilirler fakat bize gaybı söyle demek onların inançsızlığını göstermez. Bu Museviler tarafından da Musa'ya sorulmuştu. Allah Teala tarafından bize gösterilmediğiniz sürece biz size inanmayız. Müminler hiçbir zaman bunu yapmazlar. Onlar da dinde sabırlı ve kararlıdırlar. Onlar bunlarla tanınır. Bu özelliklerle tanınır ve sınavlar olsun ve sebatlarda hiçbir şekilde sınavın tarafına düşmezler. Bu konu onları ayırır, pis olan insanlardan ayırır ve yine söylendiği gibi habisin anlamı müşrikler, tayyip demek müminler demektir ve esas olarak onların arasındaki ayrım cihat ve hicret etmektir. Hicret ve cihat buraya hiçbir neden olmaksızın getirilmiştir. Bu genel bir konudur diyor huzur. Bu devam gelmektedir. Burada hiçbir şekilde bir sınav yoktur. Bu ne biçim sınavmış, insanlar sınanmış. Böyle olunca siz bunun hicret esnasında başka sınavlar da bu cihatın yanında insanların gittiği başka sınavlar da vardı. Temizin diğer başka bir anlamı müminlerin kendilerinde bazı zayıflıklar vardı ve bazen onlar tamamen tertemiz değillerdi. Bu sıkıntılar, problemler de avantajı vardır. Aynen bir kişinin elbisesini yıkayıp bütün elbiseden lekeleri çıkardığı gibi bu şekilde bu problemler müminlerin lekelerini giderir ve onlar tertemiz olurlar ve Allah Teala'nın sözüne göre zahurakum Ehl-i Beyt'le ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nesliyle ilgili olarak da vermiştir. Aynı konu peygamberler gibi mükemmel olmazsınız. Sizin peygamberlere olan bağlılığınızdan dolayı Allah Teala size özel bir nimet verecek ve sizi özellikle temizleyecektir. Birçok sınavlardan tertemiz çıkacaksınız ve yüceleceksiniz ve sizin sebatınız sizi başkalarından ayıracaktır demektir. Bu konu doğrudur ve burada uygulanır. Buraya da uygulanır. Bu özellikle duruma. Hazreti İmam Razi Uhud Savaşı ile ilgili olarak bütün bu kötülükler
başkalarını cihada katılmaktan alıkoymuştur. Şöyle diyor, şuraya bakın, bu öyle bir sınavdaki gerçek müminlere ve Müslümanlara indirildi ve onlar öyle sebat gösterdiler ki Bedr-i Sagura'ya davet edilmişti. O küçük bir savaştı. İstisnasız bütün gerçek müminler gitmişler ve bu sınav onları, üzerlerine ne düşmüşse onları tertemiz etmiş ve bu da ispat etmektedir. Yemişsin habisanın anlamı, Allah-u Teala bu arınmayı bu ifadenin doğruluğu olarak gösterir. Uhud Savaşı'ndaki doğruluktur ve bu tuhaf şeyler Beyr-i Mühit'te tartışılmıştır. Ebu Huyan bunları toplamıştır. Bazıları niçin biz peygamber olmadık demeleri bununla alakalı değildir. Bu ayet-i kerime devamlı Allah Teala'nın stiliyle ilgilidir. Uhud Savaşı burada açıklanmıştır. Bunun herhangi bir münafıklıkla alakası yoktur. Hazreti İmam Razi aynı şeyi söyler ve bu insanların ayrıldığı, ayrıcalık kazandı demesi doğru değildir. Allah Teala sizi gaybden haber verir. Kim mümindir, kim müşrik değildir, kim münafıktır. Bu Allah Teala'nın stili değildir. Allah Teala genel halkı insanların gerçekliğiyle ilgili olarak haber vermez. Münafıklarla gerçeğin ayrımında bu eski zamandan beri yapılmış ve bugüne kadar hala ola gelmektedir. Gaybın haberi söz konusu olunca bu özel bir konu olup peygamberlerle ilgilidir. Bir ayet-i kerimede İmam Razi not ederek Resul kelimesi burada çoğuldur der ve bunun anlamının Allah-u Teala bunu söyledi Resul'le, peygamberlerle ilgili olarak eskinin peygamberleriyle ilgilidir. Bu çok eski çağlardan beri devam etmektedir. Amine billahi ve melâiketi ve resulühü der. Resulühü kelimesi Resul kelimesi değil, Resulühü kelimesi kullanılmıştır. Bu özellikle bu zamanda Resulühü'den bahsedilmemiştir. Resulühü bu davranışın bir stili olup kişiyi, bir kişinin peygamberliğini kabul etmeye götürür. Bu da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in lehine gerçek olur. Kişi peygamberliğin kabulünde bu olmalıdır. Burada bu nedenle bir uyarı vardır. Huzur. Burada bundan sonra daha belirtilmesi gereken önemli bir konu yoktur. Hazreti Müslim Maud başka bir açıda feleyzullahu ve gayr bihi ve resulün min resul ile ilgili olarak Kur'an-ı Kerim ayetinde yutla'nın anlamı üstün gelmek demektir. Yoksa normal olarak anlam yoktur. Müslim Maud bu tartışmada çok uygun olarak bunu ele almıştır. Eğer bunun anlamının bilgi olarak alınması olarak alınırsa hiçbir zaman herhangi bir peygamber
görünmeyeni rüyalar ve keşifler vasıtasıyla alıyor demek değildir. Bu Allah Teala'nın stilidir. Birçok ulemalarda görünmeyenin bilgisi verilmiştir onlara da. Görünen ve görünmeyen konuya vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ışık tutmuştur ve şöyle demiştir. Görünmeyenin bilgisi söz konusu olunca ben bundan dolayı gelmiş bir peygamber değilim. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinin stilidir ki orada vahiy ilahi insanlara, evliyalara iner. Bu da İslam'da Allah-u Teala'nın onlarla rüyada veya keşifle konuştuğu ispat edilmiştir. Eğer çok bilgi verilmişse sanki görünmeyeni çok iyi biliyormuş olan varsa bu peygambere ancak uygulanabilir. Kişi muhaddis kelimesi bunun için kullanabilir. Bir kişi muhaddis olan kişi görünmeyeni bilendir. Sayısız olarak bunu bilmektedir ve geçmiş insanlar önceki insanlara da muhaddisin denilir. O evliyalara muhaddisin denilir. Fakat sadece bir kişi için peygamber olarak ona sadece peygamber denilmiştir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kendi ümmetinde Enbiya-i Beni İsrail, onlar Beni İsrail'in peygamberi gibidirler ama onlara peygamber denilmemiştir. Bir kişinin uluslararası bir peygamber olması gerekir ki böylece bütün bütün insanoğlu için gelmelidir. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Kore ile ilgili olarak vahiyde Rusya'nın çarından bahsetmiştir ve o zaman Kadiyan'ın ne önemi vardı ki şimdi insanlar Kadiyan'ı çok iyi bilmektedirler. Buna karşı olarak bugünün Molla efendileri bunda rol almaktadırlar ve esas itibariyle Kadiyan ismini bütün dünyaya yaymaktadırlar. Bütün Ahmedilere Kadiyani demektedirler. O zaman insanlar Kadiyan'ı hiç bilmemekteydiler. Pencap ve Kadiyan orada olmasına rağmen vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Rusya'nın çarı tahrip edilecektir. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e çarın silahı verilmişti ve Müslümanların Rusya'da kum gibi olacağını gösterilmişti. Bunun anlamı bütün Rusya ile ilgiliydi. Kore ile ilgili olarak Kore insanları Japonların arasında olsun, Avrupalıların arasında, Amerikalıların arasında bulunan evliyalarda hiçbir şekilde böyle bir vahiy indirilmemiştir. Bunun bir göstergesi yoktur. Fakat evliya Allah-u Teala'nın sevgili kulları yani muhaddis olanlar onlar İsrailoğullarının peygamberlerine benzemektedirler. Bu belli peygamberler ve o belli evliyalar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinde Allah-u Teala'dan nimet alırlar ve onları insanlara kendi küçük sınırlı bölgelerinde onları yayarlar. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamber kelimesinin İsrailoğullarının peygamberiyle ilgili değil, onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le olan ilişkisiyle ilgilidir. Geçmiş evliyalar insanları hatırlatarak İsrailoğullarının peygamberlerinin
ne hatırlatmaktadır. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in olan tabi olmak, vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e nasip olmuştur. O bütün dünyaya hitap etmektedir. Burada bu nedenle öylesine aşikar olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olan Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunun ispatı vardır. Ne zaman düşmanlar vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e saldırırlarsa onlara bütün evliyalar, ondan önce ölen evliyalar uluslararası meselelerde ne demişlerdir? Kur'an bütün uluslararası meselelerle doludur ve olacak olan, Amerika'da olan şeyler Kur'an'da zikredilmiştir. Bu öyle bir şeydir ki Panama kanalının Kur'an-ı Kerim bütün yeryüzü ile ilgili olarak konuşmaktadır. Bu peygamber öyle büyük bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verilen nimetlerin bir bölümü verilmiştir ki ona verilen haberler uluslararası seviyede olacaktır ve o sadece vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu iddiada bulunmuştur. Bu öylesine aşikar bir iddiadır ki diyor huzur ulema bizleri vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'den önce bu çeşit bilgileri, dünya ile ilgili bilgileri veren birini bulsunlar. Bu ayeti kerimede ispat etmektedir ki vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti kerime ile ilgili olarak diyor okuyoruzdur. Eğer sizler imanınızda doğruysanız, dininizde doğruysanız ve salih amel işlerseniz ve takvayı edinirseniz sizin için sınırsız nimetler olacaktır. Huzur vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetmek burada doğru değildir. Diğer müfessirlerin birçoğu aynı şeyleri bahsetmektedir. Bunu bırakıyorum. Bundan sonra bazı İslamiyet'in düşmanlarından bahsetmek istiyorum. Fakat sizi anlatmak istediğim şey bu konu çok derin olarak peygamberlikle ilgilidir. Huzur bu olay özellikle bu tek ayeti kerimede Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı ile ilgili olarak alıp da onu durmayacağım. Bu konu devam eden bir konudur. Nerede münafıklar varsa, müminlerin partisi varsa, insanlar şüphe içinde olduklarında eğer Allah-u Teala isterse bu insanları üstün hale getirecektir ve Allah-u Teala hiç şüphesiz onları sınava edecektir. Yoksa iyi ile kötünün peygamber olmaksızın ortaya çıkması mümkün değildir. Onun içindir Allah-u Teala devamlı olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak insanları karanlıktan nura çıkarttı der. Bu nedenle peygamberlik burada ayrım insanları ayırmak için kullanılmıştır ve bu nedenle en önemli olan şey peygamberliktir tanıtan ve söylendiği gibi herkese peygamberlik verilmez ve insanlar bundan dolayı ayrım göstermiş olsun. Allah Teala'nın stili bu değildir. Bir kişiye gaybın haberi verildiğinde ona çok uzak yerlerden bilgi verilir. Fakat bazı insanlar bunu anlamazlar ve kavrayamazlar ne söylenmişse. Onların imanları öylesine güçlüdür ki bu imanlarından dolayı onlar kendilerini güçlü olarak böyle peygambere bağlı tutarlar. Bu ne kadar büyük bir sınav olursa olsun onu hiçbir zaman terk etmezler. Bu olay sadece bir kere değil, birçok kere ortaya çıkmıştır ve gelecekte de ahir zamanda da olacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisi bu haberi verdiğinde ümmette birçok zayıflıklar olacaktır ve insanlar bunu bana atfedeceklerdir. İslam sadece isim olarak kalacaktır. Bu tip şeyler olacaktır. Fakat Allahü Teala bunu bizlere onun kalitesinden bahseder. Niçin uykuya gidiyoruz?
İmam Razi'nin de belirttiği gibi bize bilgi vermektedir. Bu तो इसका मतलब ये बनेगा कि जब भी Allah Teala'nın stili olup खरे और खोटे daima ola gelmektedir ve ne zaman Allah Teala करता है iyi ile kötüyü birbirinden ayırırsa को बता बता कर Allah Teala मुनाफिक है फलां कभी से फलां शरीफ iyi ve kötüden ayırdığında her kişiye haber vermez. Bu kötü kişi kimdir, iyi olan kimdir demez. Bu düşünce çocukça bir düşüncedir. Allah Teala खुदा peygamberler vasıtasıyla görünmeyenin bilgisini और गैब की खबरों के गलबा verir. है कि अक्सर लोगों को उन खबरों का इल्म ही नहीं Bu da sık sık söylenmektedir ki birçok insanlar होता से गैब अता bu haberi bilememektedirler ve böyle जो कि नबी का इम्तियाज कर रहा şeyler अक्सर de herkes bunda कि अक्सर बातें yer alırsa o zaman peygamberin özelliği nedir? Birçok insanlar आमन्ना व सदक neyin olup bittiğini anlamazlar fakat bazı insanlar onlara inanırlar ve onlara öyle mükemmel olarak inanırlar ki ne kadar büyük zelzeleler olursa olsun उनकी इमारत kendi temellerinde sapasağlam kalırlar. Hiçbir के साथ zelzele bazı binaları tahrip etmez. İşte bu konu और लाजिम था कि açıklanmış olup bizlere açıklanmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk zamanlarında ये वहाँ açıklandığı gibi ona nazil olduğu gibi ahir zamanda da nazil olmuştur ki bu senaryo कि son derece korkunç bir senaryodur. Öylesine korkunçtur ki sanki iman tamamen yeryüzünden वसल्लम को भी ये बताया kalkmıştır ve Müslümanlar dünyaya yayılmıştır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e और सूर्य sanki iman yeryüzünden kalkarak Süreyya yıldızına gitmiştir diye söylemiştir. Bu nedenle ईमानी Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem उस पर गैब को वापस iman नबी की Süreyya yıldızına çıkacaktır फरमाया हाँ, ve इन लोगों में से peygamberlik अजमियों में से एक bunu geriye getirecektir ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Arap olmayanların arasında bazı insanlar doğacak veya bir insan doğacak ve ona bu imanı terk edilen imamı yeryüzüne getirecek ve bu yeniden tesis edecektir. Bu şekil जारी होगा iyi ile kötü arasında ayırmanın bir örneği olacaktır. Aynı konu रंग मिले हुए हैं कमजोरियां onlarda görülecektir ve हर इफ्तला bu zayıflıklar hala onlarda vardır ve her sınavda से बेहतर होगा onlar tertemiz olacaklar ve का खासा है daha öncesinden daha iyi olacaklar. तकलीफ से के मजमून से Bu sınavlar इब्तला को अजाब से अलग देखना हो तो ये आयत हमें बता रही है bunlar cezadan ayrıdırlar. मोमिन जो है Eğer वो अपनी cezanın ne olduğunu ve sınavın ne olduğuna bakarsanız sınav anında müminler और जो görünmeyene inanan gayba inançları daha da artar. Müşriklerin inançları ise dini bile bırakırlar görünüşte inandıkları imanı terk ederler ve onlar imanın dışına çıkarlar. Bu konu daha önce de gerçekleştiği gibi bugüne kadar da devam edecektir. जिसको भी चाहता है जब चाहे वो चुनेगा आमिनू बिल्लाहि Burada diyor huzur व रसूलिही नहीं आमिनू बिल्लाहि व Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve kana Allahu lütfiyul alel gaybi velakinne Allahu yurşiku ve resuluhu ve men yeşâ ve amene billahi ve resuluhu. Allah Teala burada Allah Teala'ya ve peygambere inanmak ve tü'minu ve tetteku eğer inanır ve takva sahibi olursanız ve lehum ecrun azim büyük ecir sahibi olursanız bu nedenle इसी आयत मुबारक vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem zamanında aynı durum uygulanır ve bunlar öyle bu ayet-i kerimede saklanmış değildir görmeyecek kadar. Bu ayetleri okuduğunuzda çalıştığında sırasıyla çok aşikar olur ve bu जो कुरान
vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ne olmuştur? Görünmeyenin gaybın haberleri, Kur'an-ı Kerim'de verilen gaybın haberleri den hoşlanır ve onları seversiniz. Bu bilgi, gayıpla ilgili olan bilgi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a indirilmişti. İnsanlar onu gördüklerinde, gerçekleştiğinde onlar imanlarında ilerlediler. İşte bu insanları ayıran konudur. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında bazı şüpheler vardı önceden verilen haberlerle ilgili olarak ve onlar bazıları inanmayarak ayrıldılar. Bu önceden verilen haberler gerçekleşince onların o perdeleri kaldırınca vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a gün ışığı gibi bunları aşikar etti ve bunun gelecek olan İsa Aleyhisselam'la ilgisi vardır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın günahtan nasıl kaçınılır adlı kitabında bu konuyu ışık tutar Menare-i Beyza ile ilgili. Beyaz minarede vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir minare yaptık ve bunun önceden verilen haberin gerçekleşmesiyle ilgilidir. Mesih beyaz minareye inecektir. Cahil insanlar burada ilk önce minare olmalıdır. Ondan sonra Mesih olma iddiası daha sonra yapılmalıdır derler cahil insanlar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam onlar bu konuyu anlamamışlardır der. Ve bu öyle maddi bir minare değildir. Burada zikredilen benzetme olarak beyaz minareden bahsedilmiştir. O aşikar olarak ispat olmamış ve şüphelerin gölgesi Mesih'in üzerine düşmüştür ve onun böylece yanlış kişi olduğu ispat edilmesi için bu şekilde davranan kişiye bir kişi gökten beyaz minareye inecektir diyemezsiniz böyle olunca. Minaret-i Beyda'dakinin anlamı onun adımları minarede olacak ve minareye yakın olacaktır ve Mesih'in inişi anında sanki o henüz minareye çıkmamış, sanki ona yakındır gibi görülecektir. Fakat gün be gün onun nuru daha da aydınlanacaktır. Çünkü minare esas itibariyle o nimetli insanlar minaretler gibidir. Kendi makamlarında, manevi makamlarında onlar etrafındakilere ışık vermek için doğmuşlardır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu bana uygulanır. Ancak bu şüphenin perdesi kalktığında önceden verilen haberler gerçekleşmiştir. Bu zaman gelmiş ve o minare, beyaz minare olacaktır ve bu manevi olarak burada bahsedilmiştir. Bu ben beyaz yaptığım minare Kadiyan'dadır ve bu o zamanın zamanını ispat eder ki bu zamanda buna gülüyorsunuz ama zaman gelecektir ki bütün söylediklerim gerçektir. Mesih oluşunun büyük tecellisi bu ilk son olan Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişi değil, birinci Mesih ile ilgili olarak yavaş yavaş onun tecellisi öylesine aşikar olacaktır ki bütün dünyayı saracaktır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ikinci Mesih'in gelişiyle de aynı olacaktır. Bugün beni şüphelerin perdesinin kalktığını göreceksiniz ve aynen böyle olmasıdır. Çünkü aynı şey birinci İsa'ya da olmuştu. İlk İsa'ya da olmuştu. Ve onun tecellisi bütün dünyaya idi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu şüphesiz olacaktır ve bunu göreceksiniz. Huzur bu yeni
döneme girdik diyor ve bu da göstermektedir ki emtiye de bunun ispatıdır ve şimdi elini kaldıran birkaç dakika kaldı diyen insan da bu önceden verilen haberin ispatıdır. Beyaz minare öyle vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğinin ispatıdır ve bu minareye yakın olan Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu minareden bütün dünyayı görmektedir. Böyle olunca iyi ile kötünün ayrımı böylece Allah Teala göstermeye başlamıştır ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu önceden verilen haber Kur'an-ı Kerim'de zaten mevcuttur. मोहम्मद रसूलुल्लाह को तमाम अदियान पर इजहार करे तो ये इजहार गैब से वाबस्ता Zühre dini küllühüm'den bahsedilmiş. Bütün dünyaya hakimiyetle ilgili gaybın söz konusu zamanı tekrar gelecektir. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliği ispat edilecektir. Bütün dinlerden daha üstün olduğu ispat edilecektir. Bunun gayip bilgisiyle ilgilidir. Bu da gelecek Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle ilgilidir ki bütün müfessirler leysel dini küllihi bunun vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle ilgilidir derler ve bu da gerçek olacaktır. Bir son derece şanslıyız. Allah Teala'nın lütfudur ki bizler bu zamanın tarihini biz yazmaktayız. Biz değersiziz ama böyle temelin taşları şekillenmiştir.